Difukans Resort along Alchemy Pixel Sapen in Focus Production Pen Perangki Amay Kangni. Share Production na hinpen ke Chengsi Lunkan Arjan Kabonda Pon. Kardom, pini prime time bertal long pen ni sami promila timungpi non bertang ton pen arju ponik tha. Khat khati cek geralong, khat khati pulis atum, ganja mate kangkrang hormo kenep dun long. Phaikunia ciklu ni phain kora narke barni ada porphai truck molom lin pharo truck ganja mate kangri kangkrang hormo khat khati cek geralong UP 14 feet 4295 a number Manipur pen Guwahati damboma truck khat khati cek geralong nebdun long. International market along 1 crore 20 lakhs ador doji. Driver abang adim long pen kadrimat nebdun long leder. Pusi khat khati pulis atum nang pachini dun pusi silent ro togri pen birta nang pali. O nising ke hanga bangpu alunkan arjan share production pen no nang kiliji matijong ni phahini arni rat atheno nangwan pipo. Ili karbiatum sitami khegang thim lasi ili karbi elam iki pendang lok pindeng sumpot lapenti ili karbiatum sitami lunkan arjan kaselam ansasi paprang dun thunangji pumat hapen dongkam mukam rong supi pen general son hanse mati jenu blocks ahin pen puthot o niseng ke hanga bangpu lunkan arjan bonda pon thulo Bangso lunkan arjan kason sepon along ceparjan pona bang phulaki joyrambi lapen hunmili teron pi atum henlo lapen lunsepo abangke karbi anglong pen nongnam chethangklong mati non owi kimi pen asiki jumesen abangku sonjet rong hang henlo labangso lunkan arjan along director kipidun abang phulaki jorson b cinematography laki basistha hanse make up longki tongpi lapente video editor denis ronghang atom hello lasinon labangso lunkan arjan kason sepon angdung kitian apor nang kilelo lasinon nang kileji matijong achiklo ni phahini anisi rat angno share production pu youtube channel along paklang ponpo lasi kado kawe karbiara do ansitami langpen ke chokche kilele analong do ansitami bidi sore chepajoy siroy nang pusi share production atimpen pherangki angno radaphan chuning ridun news desk report Karbi Daily News Patumi ni phain kora narkep arni Difukans Resort along in focus production lapen alchemy pixel atum lam arjun akimi kason se ponjia phansi pherangke amai kangni pon Labangso Mailong Alchemy Pixels Guwahati pen Abhijit Matak Sudipta Sagar Kalita cameraman Hirak J Sharma cameraman Vedanta Chakrabarti Lapen in focus production Difu pen Edwinson Terang producer Lapen actor Mirlongki Rongphar atumpensi pherangke amai ingnipon Labangso pherangke amai ke phapon athepi lage non karbialun kimi mohor ke nep pangching ponpo lapen labangso alun kimi mesen pen klang ponji lapen labangso alun kimi kaselam ponji lage india angkang pi kache thangtang mohor ke nep dunwer atum alchemy pixel satum se mohor nep dun po alun amen lage kai ke kajadi puhenlo labangso alun jir kiluna bangpu mirlongki rongphar actor lapen actress doli teronpi producer edwinson terang lapen director Gautam Terang lasi alchemy pixels lapen in focus production cherapsi labang salon kimi paklang pon popusi pherang kyang no than pon difupen Rajiv Rongpi Karbi Daily News Patumi Difu Golf Boys Patwak Lamalong Wusu Association of Karbi Anglong Atum Patirpi Ponsi Indeng Narkep Karbi Anglong District Wusu Championship Surihinira Inkoya Pharman Angdong Kiti Padopon Labangso wusu angdung kiti kacepate pon along akehai chira chingti lapen kong chunbang ghana terang pen pherangke angnu nang kapachini dun atengke labangso usu angdung kiti kacepate along kadukawe bang trokke patum cepate pon lapen labangso usu angdung kiti kacepate along kangkrung kangsai abang phulake Amar Singh Limbu lapen Ajay Tapno state judge lapen ghano terang national judge alang litum bangke thom ahin pensi mesen pen ingkrung ingsai ponsi Fuati matuma phansi best team ingwai pon lapen best team anong e sitami pipajer pon busi difu pen Rajiv Rongpi birtanang pale
Pini ani kang sama berita ke lapon si kang ton boninglo do me thak me kurwang thu.